2. Silwa nzambi ukatila mukimwana kyame tela mese salu kyangunza nzambi. Silwa nzambi ukatila mukimwana kyame tela mese salu kyangunza nzambi. Tusaidira salu kya nzambi mukeleka mukeleka mukeleka. Tusaidira salu kya nzambi mukeleka enza ya vimba mbasi twafuluzwa. Tusaidira salu kya nzambi mukeleka mukeleka mukeleka. Tusaidira salu kya nzambi mukeleka enza ya mvimba mbasi twafuluzwa. Vuvu kyame munzambia moyo 1, 2. Vuvu kyame munzambia moyo ke muwantwa nzako ngatukosovangwa kyanza yayi. Vuvu kyame munzambia moyo ke muwantwa nzako ngatukosovangwa kyanza yayi. Tusaidira salu kya nzambi mukeleka mukeleka mukeleka. Tusaidira salu kya nzambi mukeleka twafuluzwa. Tusaidira salu kya nzambi mukeleka mukeleka mukeleka. Tusaidira salu kya nzambi mukeleka enza ya mvimba mbasi twafuluzwa. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, Pastor que vamos ni papá. Papá, muito obrigado, nos prometeste durante a semana, papá. Mais uma vez estamos aqui a fim de escutar a tua santa palavra, papá Simão que vamos ni papá. Estamos com alegria no coração, papá. 3 de outubro, papá, 2020, papá Simão que vamos ni papá. O que você vai dar em cama, papá, não esquece, nós estamos aqui nos Estados Unidos, papá Simão que vamos ni papá. Até ao fim, papá. Tudo que vamos escutar para que não passe como se fosse evento, para que fique nos nossos corações, para que no último dia consigamos saber quem Papai Simão que vão querer papá. Papai Simão que vão querer ajuda aqueles que não chegaram, papá, que se encontram no caminho, papá, para que juntos consigamos saber quem Papai Simão que vão querer papá. Esteja conosco do princípio ao fim do nosso programa, Papai Simão que vão querer papá. São graças que eu te pedi, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Psaume 26, de 1 à 6. Lufalwame, lwa kikubiki lwa, kwaya venzambiame, matwa wizana, yefumwame, ibuna pe mavangamena. Lufalwame, lwa kikubiki lwa, kwaya venzambiame, matwa wizana, yefumwame, ibuna pe mavangamena. Lufalwame, lwa kikubiki lwa, kwaya venzambiame, matwa wizana, yefumwame,
vangamena lufwa lwami lwakikumbikilwa kwaya venza mbyame matwa wizana yefumwane ibuna mpe mavangamena bonso bulu telanga omukini tutelo vomondo wafwangeni na kiele kangaluze yeo vonzambi bengalenda belo swabyo iluteleleo nutomambyo zayampe imwanda ngena emoyo mpe iluteleleo lutomambyo zayampe imwanda ngena emoyo mpe bonto bulu telanga omukini tukeno vomondo wafwangenina yele kangaluze yeo vonzambi pengalenda belo swambi iluteleleo lutomandyo zayampe imwanda ngena emoyo mpe iluteleleo lutomandyo zayampe imwanda ngena emoyo mpe Anabamelusaya inamonotimbamu ya izila mukuma kyageno anabamelusaya yo yawese swambija pasi mukuma yabanguna fika yaswekama okanda wekonde sikakitu kamundele ngungu ikuna mono yasuba bisikoti mukuma jabendo bana bangeluza yayo kulutendele ikuna mono yasuba muna maza mukuma jabendo bana bangeluza yayo kulubumashikura mono yatuba mubaloko mukuma kyagendo bana bameluza yayo bana bameluza ya ila mono timbangu ya izila mukuma kyagendo bana bameluza yayo ya pasi mukuma ya bangula fika yaswekama okanda wandombe sikakituka mundele kuna ngungu ikuna mono yasuba bisikoti mukuma kyabendo bana bameluza yayo kulutendele ikuna mono yatubwa muna maza mukuma kyabeno bana bameluza yayo kulubumashikuna mono yatubwa muboloko mukuma kyabeno bana bameluza
weseswa izifwetika ya luta bana mame mukumbwane monotimangu iza yake lemunza alimambu mayabikula matayai mameni lungana bana mame tangu ifwele bana mame luzarwa tembela alibasi siya mweseswa matayai ifwetika la luta bana mame tangu ifwele bana mame luzarwa tembela alibasi siya mweseswa matayai ifwetika la luta. Ezali momesano na ba kids na biso nyonso. Tokozwa mokanda ya Exode 20 de 1 à 17. Kino tango nili ekolo na kozwa kimya na bomo ibwanga ona seko na komitu na kakolo ekolo soki na jali ekela muna yo kolo kino tango nili ekolo na kozwa kimya na bomo ibwanga Nakolo ekolo soki na jali ekela muna yo Yawe ekolo nanga Yawe ekolo nanga Yango nini nakosepela nkolo Libondeli nanga ekolo pambola ngai yambona kufa libondeli nanga ekolo pambola ngai yambona kufa Yawe ekolo nanga Yawe ekolo nanga nakosepela nkolo bona seko libondeli nange jali ekolo pambola ngai yambona kufa kolo libondeli nange jali ekolo pambola ngai yambona kufa Yawe ekolo nanga libondeli nanga ekolo pambola ngai yambona kufa libondeli nanga ekolo pambola ngai yambona kufa Yawe ekolo nanga Yawe ekolo nanga tango nini nakosepela nkolo libondeli nanga ekolo pambola ngai yambona kufa
nanga ekolo pambola ngai yambo na kufa.
Nzambe tata tala biso ndenge mokili mojali kotambola makambo mabe maleki biso yango nde pasi eyeli biso kokufa maladi awa tosangi. Tata Nzambi fumu isu papa Simuki Mbangu Kiangani Mwalimu Santu Nzambi. Papa betume fucha kifunda matondo façon ngelunda beto banda dimanche passé to banda awa bubu dia dimanche abu benge ngelunda beto to kuma awa na kilumba nene bubu yai ya le 4 octobre. Papa ngelunda beto le 3 octobre ya année 2019 kitu kuma le 3 octobre 2020. Le 3 octobre kama sono bubu le 4 octobre beto bana ni ana wala États-Unis to na fête ya nene ya le 3 octobre papa Simuki Mbangu betume fucha kifunda matondo. Ya zole betmelo bandoloki na baimbi nyonso tosalisa tamu. Ndiye mitu ba vila wa wonso isumu papa. Toke sumu papa na kutala na kumona na kusimba na kudiata papa Simuki Mbangu Kiangani bika nyele ya mfikira betu. Tala betu bana nyele tumepona masala kudila pasi ya inza nvimba. Papa Simuki Mbangu toke ba kudona sikele kasi sante na kumakambo TV papa Simuki Mbangu. Dibo kwa yake ya kofi ve biengeluta. Bentana ba prison papa. Baintake kuna ba innocent, baintake kuna ba miza kufutusila nge matondo. Papa na ba voyage na bazamba, ba pesa mutindo bale kila bila pasi papa. Bika nge kuma place nyonso kila mtu mwana nge na pasi nge pesa kimya. Beto bebe kuiza awa toke beto kufwana vi papa tuna limbeba mantela. Papa bien nge buka mwana nge mosi na mo. Luindule bundu dia Luindule pasizazi kwa tamazitukiji Luindule bundu jadi Luindule tipasizi tumwena mwana fuila vananti Luindule tipasiza tumwena ngunza Nzambi vuma kuma ya mumpelezo empasi samona luindula ngazo empasi samona mase ngaluse yeso izina setu mwena mpuluzu empasi samona mase ngaluse yeso luindula na yo peto tondi kombo na yo na oyo nyonso ya kitoko sali kati na biso bana na yo papa oleki na kosunga biso bateli biso uta butu mobimba oleki na komonisa so tongo ya sika na mokuluma lelo ya sambo oyo obimaki pasi Mbangu Kiangani mabota maso tokomata na mboko na bule mpona kosanjela monene na yo uta tobanda programme ozalaki kati na biso bana na yo kende komi na mwa oyo tosengaka bapasi ya mabota mpe bapasi ya mokili mobimba liboso na senga tozali bata masumu na sena ntango tomikoki te kosenga kati na ngonga oyo papa lelo ezali molulu monene uta na nkambo koluma lelo totiki shula na ye na maboko na yo pasi Mbangu Kiangani tokoloba tosenga totiki maimaso na maboko na yo mpa totiki babota na so na maboko na yo ngoni ezingi mokili mobimba pasi mwa kime ezali te na nakopesa kime na mokili soki moko Nzambe pasi Mbangu papa tosenga oleka mapesa so kimia tala bano musu bazali na babiso musu ba innocent paka talika moko na moko na Nzambe na yo oyo pasali Nzambe ko ya Nzambe ko longa kapa to yebi ko longa kati na bana na nzana mupembo bata bazali kati na mingi na oesika mingi bazangi mikanda papa pose ko matala nkambo tango yokota na biko so ko audience te uta lelo kili mobu ya 2021 le 6 octobre papa lekana kusunga mwana yo moko na moko seli kime panza na mokili na mobimba na kombo ya tata ya mwana pe Molimo Santu isi ngai moto ya masumu sukola
petoranga mobikisi ngai moto ya masumu sukoranga na petwama Nzambe na biso nkolo Yesu Masiya tata simoki mbangu kenga liboso biso bana nao tokoma na mokolo lelo nzambe na biso yo oyebaki yango lelo ezali mokolo na yo ya monene toye na ndako na yo koya na biso na ndako oyo nzambe na biso toye po totalana te toye po tosala mosala na yo toye po toyoka mpe liloba na yo oyo ekotambosa biso na semeni oyo nyonso tokotambola na yango pamba te toyebi ete na biso moko tomikoki te na yango ntango nyonso tokoyaka liboso na yo kosengaka bolimisi pasi oyo ezingi na mokili mobimba elongo na bana na yo biso nyonso moko te oyo akotelema aloba ete ngai nazali ya kokoka na yango nzambe na biso limisa biso pamba te tokosalaka oyo ekosepilisaka yo te sunga biso pamba te soki yo utiki biso tokosala ata eloko moko te papa yo lobi ete tomata na nkamba po ete totonga Yerusalemu lelo ezali mokolo ya yenga biso bana na okati na porte lem na main tomate na ndako na yo po ete topesa yo maboko po ete tosala misala na yo toyoka mpe liloba na yo tika ete opambola biso bamama basengi uta tobandaki nzambe na biso tobengaki yo elikya na biso ezali ete ti tokosilisa yo ozala na biso kozonga te tokozonga na bandako yo otambola na biso ozala na biso ti mpe tokoya kokuta na susu mokolo ya yenga nzambe na biso ozala na biso epargne biso oyo nyonso ezali ya mabe tout au long ya semaine mobimba tokotambola nango yo otambusa biso ozala na biso libela na libela oyo tokoyoka nzambe na biso na mokolo ya lelo fongola matoi na biso fongola mpe mitema na biso po ete toyoka tobomba mpe tosalela yango soki tosaleli yango nzambe na biso toyebi ete tokozwa elikya eloko ya malamu tika ete osalisa biso mai nasengi na oyo nasengi te soki esengeli na ngai ezali ya mabe nzambe na biso yo oyeba kolimisa ngai oyo nasengi na oyo nasengi te oyo ya mabe nzambe na biso olimisa oyo ya bolamu koma nango na buku ya bomoi na yo na kombo tata ya mwana mpe tata molimo santo amen.
injustement mais lelo mpona biso ekoye mokolo na esengo pamba te histoire ezalaki corrigé na 2011 nde na yango papa bana no bamati ebele baye na mbuma na oyo ya bule baye maboko pamba te batie lomea katikati na sani na ntina ya botongili ngomba na yo papa atika tokoka kopakola biso nyonso toza na oyo esika pesa biso makasi pesa biso sur volonté mpona na nsima tosala ya ebele koleka ebandeli ti suka programme na biso totikela maboko nango na nkombo ya tata ya mwana mpe tata mama mosantu amen.